kɛ ja̱ŋ kiɛn. Okay. So a guɔ mi di̱n an bäk. Instead bɛ nyieeny kɛ ji̱ Ulaŋ kɔ̱diɛn ma bi duɔth kiɛn dee kɛ pal Nasir. Which mean ba rɔ muc ni gisu bɛ te nɛ ti duɔth kä Ulaŋ thɔŋ. Nɛ i̱ duɔth Ulaŋ dee ko̱r yɛ luɔ̱ŋ ji̱ Ulaŋ. Ɛ kuc ji̱ Ulaŋ nyieeny kɛ nɛ kɔn te Ulaŋ yɛn ji̱ Nasir biɛ nyieeny kɛ ja̱ŋ kɔn i̱ cop kä Nasir. Ɛ ko̱r ŋän dee lɛl nɛ sa. Lakin cia thuk duel kɛ bi jiɔn nɛ yɛn i̱ nyieeny kɛ ja̱ŋ. Kä cia ni jɔw ni wun minɛ. Kä cia kɛ lo̱r. For example, bi mɔ example kä Bentiu, Mayom County. Mayom County tɛpɛ. Kɔn lëë kɛ Jikäny ta̱ŋ kɔ däär. Ada ko̱r mɛ a kap kä Bargazal. Ko̱r mɛ a kap kä Bargazal mɛ a buri ja̱ŋ bä Bargazal nɔŋ wä jum Bentiu. Ma ɛ can ko yɛn thuk duel diaal kɔn te däär wun mɛnɛ kä Bentiu ma lazim bikɛ jiɛɛn bikɛ wä ni Mayom County. Ba rɔ mar kɛ ji̱ Mayom ba ja̱ŋ wä lëë wä ni. Lakin in thuk duel kɔn te Bentiu kɛn diaal mi wee wä te gua̱th ni kiɛn jiɔk kɛ bul nɛn gaar ja̱ŋ wä bä Bargazal nyieny kɛ kä kɛn ci wä ma bul ma dee na gueny kɛ. Te ka na gueny. Ko mi lo̱o̱ bia ben banɛ kɛ believe kɛɛl. Wen mɛnɛ ma ba kɛ gueny. Bi cuɔth rɛy Bentiu. Wä cuɔth Bentiu. Then yɛn lëë ja̱a̱ŋ bi cuk dɔɔrun bia yieth kɛ. Bi jagɛy ja̱a̱ŋ bi cuk dɔɔrun ko kɛn kaw ni Bentiu wɛ liw sa. So mi wa kɛ gueny bul ma they will go inside Nuer land. Bi wä yɛ county go̱rɛ. Plus mi kun a nyieny bi nɛ ti kun nyieny ja̱a̱ŋ kiɛn. Lakin guɛy ɛn ɔ yɛ correct. So mi lɛ rɔɔdɛ ciɛ correct. Ji̱ Ulaŋ tääc cuɔ̱ŋ bi na guenyɛ kɛn. Okay. Kɛ wä kɛn cia bi jiö nyinyɛ kɛ nɛy ti nyi ŋuan bäk. Bä go̱rä bi na nyiny kɛ ja̱ŋ ma kur ja̱n na diɛl go̱rä bi wä wudut. Thuk duel diɛl wanɛ kɛ wudut. Wanɛ kɛ wä liw. Mi guɛy cɛ mi lɛ rɔ rɔŋ nɔ, Gaibol. So ji̱ Ulaŋ kɛ gueny na na gueny kɛ, okay, tekɛ some politic te ci wä rɛy. That's not an issue. Lakin cäŋ kɛl in the near future, mi wiaa wä lat ɛn ɣöö nyieeny na kɛ ja̱a̱ŋ na diɛl kɛ wä kɛ wudut nä bia wä kɛ wudut bia kɛ wä liep wudut nɛ kɔn go̱r bia nyieeny kɛ ci thuk duel kɛl cia bi jɔɔc liɛpɛ kɛ. Mɔ kɛl ɛnɔ. After that, ko̱r lɛ rɔɔdɛ mɛ. Cɛ wä kɛ gɔaa. Cɛ wä kɛ gɔaa di kɔn nuɔrɛ ta̱n kɛ 16 counties. Ko̱r ma thil cɛ wä gɔaa nyieeny nuɔrɛ kɛ ja̱a̱ŋ, nyieeny White Army kɛ ja̱a̱ŋ, ai wä ŋu lɛlɛ dhatu. Ci ma di kɔ kɔn diɛl kɔn nuɔrɛ. Okay. So I don't see the reason ɛn ɔ ko̱r dhatu dee pal ji̱ White Army. Ai wä mi ci nyieeny kɛ na lɛ ŋu tämɛ, mi ci mi biet kɛ kɛ lɛ ŋu. Cɛ ŋu understand. Ko kɛn ko̱r ma cakil mɛ ne kɛ liw ma bɛ kɛ kɛ. Okay. So kä White Army kiɛ nuɔrä kɛn kɛ affiliated kɛ IO. So mi tɛ mi lɛ rɔdɛ ma dee kɛ luɔ kumɛ wee kɛn ma kumɛ diɛn ma IO. IO a tɛ mi bi wee kä South Sudan kɛ lɛ biɛdɛ biɛdɛ. Cɛr ma thikɛ ma ikɛ lɛ thil. Kä kuɔr yɛn ŋina jiɛn kä Juba. Okay. So wee jɛ ɛn wä nɛnɛ tekɛ confuse ma jɛ ɛn nɔnɔ kɔn ma canɛ gubur mi, this is Nuer issue ma nyini kɔn kɔn nuɔrä kɛ ja̱a̱ŋ. Kiɛ kɛ SSPDF. Ɛŋu ya dɔw yɔdɔ other countries, ɛŋu bit kɛ mɔ, ɛŋu pal kɛ ji̱ Nasir kɛn why? Daman mɛ ni kɛli wa thɛrɛ nyini ji̱ Nasir kɛn a kä bɔr kɛ duŋ nuɔrä ni rual na kɛ internet kɔ nuɔrä ni nyin ja̱a̱ŋ. Kä duɔ su duɔ lɛ bin kɛn. Gaibol. Ɛsa. Ata dama ji̱ Nasir kɛn yul an kɛn nyin Nasir. Thil mi yuar kɛ Bentiu, nyuɔŋ thil mi yuar kɛn Gawär, okay, Gawär tɛ mɛ a pay lɛl pɛ mi ni pɛ tɛnɛ. Okay. Lakin bɛ ciɛ very clear. Okay. Lɔw tin bin kɛn bi diɛt. Kä kɔn nɛnɛ nyi duŋ nuɔrɛ nɛnɛ. Banɛ nyɛlɛ na kä thil kɔn su duel, okay. Ɛŋɛnɛ nɛnɛ kɔn. Mɛ canɛ mɔ declare nɛnɛ kɔn nuɔrɛ nyin a ja̱a̱ŋ. Ɛ yɛ thuk duel nyin kɛ ja̱a̱ŋ kɔn thiɛ kɛ yɛ. Right now, can ko di bɛ Salva Kiir bɛ kulɛ riac. Okay. Ko Salva Kiir thilɛ logistic, thilɛ yio̱w, thilɛ ŋu. Jɛn mɛ tɛ thuk duel kɛl mi nyieth. Bɛ logistic ni kɛl liw bɛ naŋ thin. Bɛ nɛy ti bä kɛ moc ti fit. Ca thil mi guiy kä ba liet asɛdɛ. SSPDF ni kɛl liw. Mɛ nɛ kum wi̱i̱ ta Salva ca rɔ rier ba liet däm. Logistic ni kɛl liw ya naŋ thin. Ɛ yɛ haji ca naŋ thin. Ko di thil mɛ ŋɔ̱ɔ̱k in other part of South Sudan. So bikɛ diɛl kɛ ji̱ Nasir lazim ca moc. Arbiɛ ni diɛl a naŋ wuni. This is how you win Salva Kiir. And then mɛ wɛ nɛ ti moc ti fit, mɛ wɛ duɔrɔ nyɔt wɔ part of South Sudan somewhere. Ba logistic. Nɔnɔ Salva Kiir ca bi loŋ moc ti fit nɛ. Lakin ata mi ciɛ nyieny na gua̱thni diaal, mi nyieny na gua̱thni diaal asɛdɛ derɛ riac. Nɛ helicopter ni kiɛn ma cikɛ 10 kä cikɛ 5. Mi nyieny na Bentiu asɛdɛ kä nyieny na Pɛnyuŋ mi kä nyieny na nikä. Derɛ riac. Kä ɛ jɛn strategy in dee lɛn ɔ. So a thɛ kɔn mi lɛn ɛ cɛ wä kɛ gɔaa a thɛ nyin thuk duel kɛl na. IO biɛt ɛ biɛt ɛ IO tekɛ kɛ mɛy kɛlɛ mi lar i̱ jɛn ɛ Riek Machar a jɛn ɛ Juba. Okay. Ji̱ IO diɛl a kɛ yɛ kä Juba. Kä kɛn bi ni kɛn, this is wrong strategy for them. Kɛn mi wä buri bi ni kɛn, Riek Machar so ba mi go̱rɛ ba lɛr jɛ, ba lɛr jɛ Salva Kiir. Ko mi nɛn yɛ ca yɛnɛ thɛm kɛn na kɛn. Jɛn thin kan gɔ thɛm kɛn na kɛn. Does this guy have power? Riek Machar ŋurɛ tekɛ power so jɛn. Rɛy nuɔrä kiɛ kä IO tekɛ power. Ko kɛn luɔth kɛ jɛ kɛn bä ɛn wä nɛnɛ mɛ a pä näk kɛn. Ma derɛ crisis mi di derɛ no. Lakin kɛn mi lɛl kɛ kɛ right now. Thɛm kɛ nɛ power bita IO. Kɛn kɛ nuɔrä zatu. Once ca guic cɛ this guy has lost power, they will go ahead with the plan. So strategy they use IO. IO mi they use kɛn. Ɛ wä kɛn they war the moc declare kɛn. Right now, kä South Sudan, if they want to serve Riek Machar, Riek Machar mi go̱o̱r ba mi serve kɛn, wä kɛn dee kɛ nyieeny kɛ na right now. They declare war against SSPDF. Mua ko̱r tɛɛrɛ kɛn, bi Salva Kiir bɛ dual. Bɛ dual bɛ ŋa̱c ni wä nɛn Riek Machar ŋuɔrɛ tɛɛ power. This might force Salva Kiir kä wä nɛn that dee Riek Machar tɔŋ derɛ loc. Ko ram tɛ power jɛ ram la luɔth kɛ. Asa ai guath mɛ buri nyi mɛ na muc a jawath dɛ across South Sudan at sɛ kä bi ti nyi na manani right now. Salva Kiir dee yɔr kɛ. Dee yɔr kɛ international community because mɛ a ko̱r to gua̱ri diaal a sɛ dɛ. This will put South Sudan on the international stage. Bɛ South Sudan lath kä Al Jazeera kä BBC. Ba bi wi̱i̱ muɔ̱r kɛlɛ bi wi̱i̱ riɛ South Sudan ba nɛn ɛ South Sudan tekɛ insecurity. Ŋuɔ ŋa̱c ɛn wä South Sudan tekɛ insecurity ba Salva Kiir ba yɔr kɛ ba jɔ garɛ mɔni ci yɛn lunyɛ. Tekɛ power ci yɛn nɛk tɔ nyieŋ na. Ɛ nyin wä Riek Machar dee luny. Kä this that mɛ ca luny mɛ wa luny that too, this might force Salva Kiir to renegotiate again. Derɛ Salva Kiir jako derɛ la kor ba muc pressure. I wi̱i̱ muɔ̱n ba jɔ wei garɛ mɔ yi yɛn lunyɛ tekɛ power nɛ te nyieŋ na to ma wä jɛ tekɛ power lunyɛ. Okay. Kini Salva Kiir puɔ̱nɛ bɛ dual bɛ bura okay gar bi cuɔrɛ nɛ kiɛ cuɔrɛ lɛlɛ nɛ kiɛ ma jɛ tekɛ power. Dee luny. Lakin wä na wä biɛt kɛ jiay wä. This is not good. Jɛ la ni kɛ guɔl. You are putting Riek Machar in danger because kalas ma babur kalas ma thil ku. Ɛ kua go̱r ba ŋa̱th kɛn wala naŋ yɛ waw wala ma they will do anything with it. Ko at the bin kɛn. Mi kul biɛt yɛ loŋ ŋa̱r kä wor a mi declare kɛ Gaibon. Wor ma gua mi declare ni ma there's so many way to declare a war on people. Ca nɛ kun a kä yɛn ca kuɔr wun yɛn. Ɛŋu ŋot mi nyɔ a käp sin ɛ loŋ. And this is the reason why we say in the beginning, you know, I want my silly strategy. You know, mi bit kɛ kɛ ata cɛ mu understand. Gana you are too determined so that right meda. You need to come up. Ŋa jɛ na ca Facebook a pol kɛ na you Clubhouse. Ti na Clubhouse long. Yi ai wo kɛ gual den mi gor kɛ Riek Machar bɛ kan. They need to, right now they need to fight, declare war against SSPDF. Can ko nene. Bɛ kuni join war Riek Machar tekɛ. Okay. Ku raan wun mi tekɛ sijin mi go̱rɛ ba luny ɛ wä bia nyieeny kɛ na. Raan wun tekɛ sijin mi a yiɛn ɛ wä bia nyieeny kɛ na. Ni ji̱n ak mi a yiɛn, mi a yiɛn mi a ji̱n dhol ciɛ nyi ŋu. Thok nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ dar thok dhol wun mi yi nyieth mi yi ben so sijin nyieth kɛ nyieth kɛ tɛt lat ɛ kɛn. Ma ba mi cakɛl bi tak ba nyɔk guey ɛ gɔaa. Okay. So mi lɛl kɛ kɛn yɛ correct, Gaibol. I like the show.